Ring pakéling wanti warsa anyar majanten setata nyisangang luu. Sangkaning punika, Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan, DLHK, Kota Denpasar ngwewehin kawéntenan tenaga kebersihan. Saking seselah Tim Liputan Bali TV ring makudang-kudang genah ring Kota Denpasar, luu sisan pakéling wanti warsa wantah akéhan marupa plastik, wiadin sisan kembang api. Kapanggihin rikalaning mareresik ring lapangan Puputan Badung, I Gusti Ngurah Made Agung, Koordinator Pasukan DLHK Kota Denpasar Wayan Suartana maosang, mapaiketan ring pidabdab ngarepin luu ring wanti warsa puniki, petugas DLHK kasarengin petugas Perkim majanten sampun nglaksanayang swadarma ipun sabecik-becikné. Sané kasarengang mawit saking makudang-kudang personil, inggihan saking penyapuan, angkutan wiadin jumali sané akéhipun kantos satak diri. Armada sané katedunang sajeroning ngresikang luu ring Kota Denpasar wénten 50 armada. Majeng pamargin Denfest, wénten 8 armada besar, papat Grand Max, papat Bison, saha sia Moci sané katedunang. Untuk penanganan sampah di tahun baru niki kita sudah all out di DLHK bersama teman juga yang ada di Perkim. Terus untuk penanganannya kita libatkan beberapa personil termasuk dari penyapuan, angkutan berserta jumali. Kalau kita perkirakan personil itu hampir 200-an kita libatkan dari Perkim, Jumali maupun kita dari DLHK Kota. Armada untuk penanganan untuk di seluruh Kota Denpasar khususnya nika kira-kira sampai 50 armada kita libatkan menangani seluruh Kota Denpasar niki. Wayan Suartana ngaptiang mangda ring salanturipun krama sané makélingin wanti warsa mangda nguratiang karesikan palemahan, mawinan sida luput saking kawéntenan luu plastik. Saputra, Bali TV.